Hello, guys. Good morning, good afternoon, good evening, also good night, depending on where you are watching me from. If today is your first time coming across my page, you are welcome. Guys, do me a favor and be sharing our videos and follow my page, follow the backup page. Omo, Vereke, wetin I dey hear? Wetin I dey hear? I dey hear say you and your Duduvaga boyfriend dey fight for Facebook money. Benjamin Ekian. Benjamin, so you no wan allow Vera make Vera take money go give him five children for Nigeria. You no know as Nigeria be now. You no know as every people take dey suffer now. You no know as economy take dey now for the whole world. No be only Nigeria, but Nigeria come carry am for head. You no know as e be. Eh? So all this saga wey Vereke dey saga KO family, you no wan allow am take money because Vera now dey shame. Say dem dey tell am say she no fit go take care of her five children for Nigeria. Say she no fit go take care of her five children for Nigeria. She dey even dey use her mouth talk am say her children don dey for Facebook, social media. Her papa don dey for social media. This one don dey for social media. Na shame na. No be human being she be. Eh? Allow this woman to use some money go send to him children. You dey there, you dey calculate the ones wey she born for you. The one wey she born, no be still she born am. Allow this woman to take care of her children. So you just wan use now come separate the children because say those one wey she born for Nigeria, no be you she born am for. Now you wan come separate the pikin. See, you no go fit separate him children. Allow her, at least she don stress for this saga. She don stress her brain sotey she get mental disorder. She don stress her everything, her blood, sotey she dey run kitikiti katakata for hospital every blessed morning. Yesterday you carry am go outing. You dey there dey drink. You no allow am make she drink follow you. She just dey do like person wey be say she dey beg. She go beg you to drink for the same table wey two of una go outing. Na you still add am for your live video. Duduvaga boyfriend Benjamin, I dey talk to you. Why that drink wey you dey drink yesterday, you no allow Verekian to follow you drink am? Why you no fit show am? Why you no fit show am? Because say you don already impregnate another lady. Don't worry, I go still post that lady wey you dey. Verekian, Benjamin Ekian no wan dey show you for him live video. Well, shebi yesterday you see as him dey carry camera up and down, dey carry camera up and down, dey carry am up and down. He no wan make your face show for him video. Because why? Because of all him poto girlfriend. And now he don Duduvaga another one. Now come dey differentiate your children. E no allow you now to use your Facebook money go send to your children wey dey Nigeria. Now Benjamin Ekian dey talk say those children no be she born am. Even for Benjamin live video yesterday, people come dey even dey tell am say, why you no go allow Vera to take care of him five children? Shame no allow am talk anything. E just read am. Dem bully am, bully am, bully am for him live video for that place. Na shame e take end the live video. Shame na e take end the live video. Because he no fit talk that time now. Allow Veronica to take care of her children. Make we know. So na you dey hinder Veronica to take care of her five children. You get bad mind o. How woman go born children? Woman suffer born children. Yeah, no be she be the first and last wey don born for different man. Eh? Though she never marry, but how you go dey separate those children? That means now, tomorrow now, if you go marry Verekia, good morning, my sister. Good morning, Miss Yeah, my number one fan. Good morning. Good morning, everyone. Thanks for joining. Please share me this live video. If today is your first time, follow our page, follow our backup page. We tire o. Good morning. Give our video love and like. Share the live video, guys. Share the live video. I'm fine, my love. I'm fine. Pretty fine. So, how are you too? So, Benjamin, why you no wan make Vera send money go give im children? You dey there for live video yesterday, you come dey ask your viewers say, do you know how much wey those children dey collect? How much you don dey, how much the children dey collect? How much? Person dey calculate how much thing wey e do for im pikin. Person dey calculate how much wey e spend for im pikin. Na I dey ask you. You be bad man. You be bad man, Verekia. I'm sorry for you. I'm sorry for you. I'm sorry for you. I'm really, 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 really sorry for you. Say you come go dey with Benjamin now. Benjamin Ekia, that your duduvaga boyfriend, come dey differentiate your children for you. Come dey calculate wetin and wetin wey you go give your children, which is very bad. Which is very bad. That means tomorrow, if Benjamin come pay your bride price, the other of your children no fit come closer to you. They no fit come closer to you because now Benjamin don already dey differentiate the children. Dey calculate wetin and wetin wey dem go give the one wey dey Nigeria, which is very bad. Very, very bad. And you dey here dey cry for another person matter, dey cry, dey cry, dey cry for another person matter. Meanwhile, you and Benjamin Eke dey for house dey fight. Dey fight over the five children wey e no let you give money. Money wey you don saga for Facebook, now una dey fight. Benjamin come dey use him mouth dey talk. Even come even Benjamin no get shame. Come even dey use your mouth dey talk for live video say, if e dey tell you wetin dem dey spend, how many times they wan send the thing for person pikin, and you sit down on top Verekian money, sit down. People come dey ask you yesterday for your live video say why you no want Vera to rest for this matter. You know, shame no gree you answer am. Shame no gree you, Benjamin Eke, answer am. E no gree you answer am. E no gree you answer am. Shame allow you answer? Shebi you run comot for live video. You run comot for live video. You come dey talk, if na you person wan collect pikin, person wan collect pikin, you no know wetin you go answer. Allow Vera to send things for im children. Na she still born those children. Allow Vera. Vera don shout, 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 going to 3 or 4 months now. Dey shout for only one person, for only one family matter. Sotey she don dey know as their shit color be. She wan know as their shit color be. All the money now wey she dey get for Facebook, You no wan allow am send little go give him children. Benjamin, ogwe egwe o, ogugo gbegi o. Benjamin Ekia, ogugo gbegi o. Allow Vera Ekia to go see him children, to go even take care of him children. No be when she wan do as your own children, e dey sweet you, Benjamin Ekia, for Vera to dey spend, dey spend. Na she still born am, na she still born all those one wey dey Nigeria. Benjamin Ekia, you sit down for woman house. You sit down for woman house because of child benefit. You dey chop the child benefit money, the Facebook money. You dey chop your own. You dey chop Vera Ekia own. You no come even allow Vera Ekia to take care of the five wey she abandon for Nigeria. You dey there, dey talk say how many times you wan go give them something, how many times you wan give them something. Eh, you get bad mind o. Vera Ekia, that kind man no be man wey dem dey marry o. No be man wey dem dey marry. Wey be say pikin wey you use your belle born, when you wan do something, e go ask you how many times wey you wan do am. E go tell me, Benjamin Ekia, say the one wey dey with you, wey Vera Ekia born for you, say if she go market see better thing buy for them, you go ask am say how many times you wan buy this thing. Benjamin Ekia, you be bad man. You be bad man with that your caro white wey you use rub rub your body, dey claim fake person. Benjamin, allow Vera to take care of him children. Nigeria dry now, everywhere dry. Allow her to take care of her children. No be to dey back for Facebook, dey back for Facebook. Vera dey back him own, dey back. So tey Vera don dey go hospital. E dey pain you say she dey go hospital every blessed morning. Say she dey go hospital. You wey know say the shouting wey she dey shout for Facebook, the backing wey she dey back for Facebook, why you no stop am like people ask you yesterday? Why you no stop am? You no know wetin you go talk. You dey there dey talk say if na you dey collect im children, na your K1 family, na your brother, na your relative, na your uncles dem. E get anything wey connect una with am? Now Verekia don back ooo, sotey she don dey sleep for, she don dey go hospital every day. People don dey even tell am about im children from village. This one no be social media thing again. People don already dey tell Verekia about im children for house. Say see, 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 see o, dem dey see im children. Dey everywhere wey party, everywhere wey dey do party, na im children go carry nylon dey go to collect food. And you dey there sitting under Verekia money and child benefit money. You dey calculate how many times wey dem go send something give them. You, I wan ask you, those your children wey Verekia born for you, na once in a year na she dey take buy them something wey dem dey eat or wey dem dey put for body. Shebi every time she dey buy something give them. But the one wey she get for Africa, you dey ask am say how many times they wan send them something. Benjamin Ekia, you be bad evil. Vera, run. Run oh, since Benjamin Ekia never even marry you. Run. Run. Because when he squander your money finish, when he squander am, he go run leave you. As he don run leave you now, he don go impregnate another woman. Now dem dey hide that one, dey hide am, dey talk am, they no wan make you hear am. Dem no wan make you hear am. Dem dey talk whether to comot am or not to comot am. But Benjamin no wan marry you, na im be the koko. Benjamin no wan marry you. He no wan marry you. So if you no know, make you know now. Say Benjamin no wan marry you. Benjamin dey there because of the child benefit and the Facebook saga money. Na im make am dey there. Na im make am anytime wey they call you for house, say your children dey sick, you wan send money, e go ask you how many times. Run o, Verekia. Run. The time wey you dey sit down for that your chair, dey call mebe, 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 you go use am sneak go MoneyGram, go send something for your children. Go send something for your children. You see that account wey una dey do lovey lovey, Benjamin Ekia, e go squander am, go leave you as e wan leave you so, when you go impregnate another woman. As e tell you say you wan go in, wetin dey talk sef, say you wan go wetin wetin o. Any small thing, in na traditional man. Traditional man wey no fit tell woman wey born for am say make e comot something go take care of im children wey dey for house, wey you know as the house be before you run comot go Europe. You dey calculate for am say how many times they wan send. So if those one wey dey with you dey sick, sick today, reach next week sick, you go say how many times wey you go calculate am. You be bad man. Vera Ekia, you see now, you dey there dey do osifo, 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 osifo. The one wey you dey with house, for house wey you even born for, you no wan even allow you take care of the one wey you dey for children. Your people dey call you for phone. This one dey sick, this one, im dey there, e no dey allow you. If you want am by force, you go comot for house, you no go sleep for house again. You go go meet that im side chick wey you don give belle, you go go meet am. Now you go come dey call for phone, dey call for phone, dey cry, and you dey here dey laugh another person. Shame on you. Shame on you, Vera Ekia. Shame on you. But I pity your children, sha o. Ha. Pity your children. Benjamin Ekia, allow Vera Ekia to send something for his children. No dey ask am say how many times wey they wan send them something. If na like that, that means she no go dey do for the other ones. Though na she born am, na her children. Allow her. Allow her. She don stress her mental, she don stress her brain. Wey she dey shout, dey shout, dey bully Vava, dey bully Mebe, dey bully Mr. Osifo, dey bully everybody. At the end of the day, you go say your own mama dey sick, but im pikin wey she use her toto born, you dey ask am say how many times wey she go send something go give them. But your own go come, you go say your mama break leg, your mama break hand. You be bad man o, you be evil. You be evil. Be evil. Benjamin Ekia. You don go there, go change your name there, go write am Ras abi Ras. Rice abi Ras. No be only rice. Na rice and beans. Vera Ekia, I wan still ask you this thing. That under wey I see, wey dey connected to Benjamin, na your own true true? Because me, I no believe say na your own o. I no believe o, but I just wan make you verify o, as in make you respond. That thing wey I see, wey dey say na your own, na true true? Because person say Benjamin say why he go marry person like you when him under be like that. But I no sure say him dey talk truth. I no sure say na truth. But I wan ask you, na truth? Na your that thing be that? Na your that thing be that? I don't know sha o. Benjamin Ekia. Benjamin Duduvaga, allow Vera to go take to send something for him children. Everywhere dry. Everywhere dry. She don shout, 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 shout sotey all her blood don dey dry for another people matter. And you dey there, you dey demand money wey you wan go do summer shopping. You be bad, bad guy na you be. No be even man. You are not up to man. You be bad guy. Na summer money. That your Facebook money own, why you no fit use am? Your papa break leg, that own na for your own family. But her own children, you dey there dey separate. You wan dey divide the children, the one wey be say no be your own and the one wey be say na your own. Na im be the thing wey dey for to born for different different man. Na this kind man na im be the thing wey make some women dem go born, dem no dey like to get different different children from different different man because of your type. Now you no wan make she dey take care of the other children. Na only your own wey she born for you na you wan make she dey spend, dey spend, dey spend. But the other one wey she born for another person, you no want. And na the one wey she born for you na im dey enjoy because they dey Europe. Everything, medical care, na government. Dem dey pay them for benefit, child benefit, everything. But the one wey dey for Nigeria, wetin dem dey benefit as a Nigerian citizen? And whenever she want, they call am for house say her children dey sick. You go ask how many time. Therefore, you no go sleep for house with am again. Now she gat to come dey call you, dey write you different different, dey call you with different different number, dey send you voice note until you go come come back. Until you go come come back. You be bad man. You be bad man. Verekia, as Benjamin never do anything for your head, e better say you just dey take care of your children. You just dey take care of your children. You don born, you don born eight children. E no easy. Take care of your children, because the way wey Benjamin take dey do am, you go, that is, this one wey you don even abandon these five children already, eh? E fit be say tomorrow na those one wey you abandon, na dem go become something in life. And when you go come need person, people wey, the ones wey go take care of you, those one wey you dey spoil now, dem no go even send you. You go come dey use mouth. Na people go dey point hand say you get eight children, eight children, and no one dey visit their mama. Very bad. Now wey you still dey kampe now, you carry your body put am onto Benjamin. Man never finish. Anybody wey tell you say man don finish, na lie. Good men still dey. You dey there sit down with man wey be say e dey divide your children. E dey divide your children. E no wan make you take care of some. E dey calculate how many times wey you go give something. So now if you don send something for the other one for Nigeria once in a year, na once in a year those one wey dey with una take dey eat, na once in a year. No, I dey ask una, na once in a year, or na once in a year you take dey buy them cloth or anything? Use your number six. Use your number six. Vera, Benjamin don nono another one o. If you no know, make you know. E don nono another one. Another one don get belle for am, because Benjamin na child benefit na e just want. Na make am dey impregnate different different people. Dey pregnant them. If you no know, make you know now. E don nono another one secretly, because Benjamin tell that one say, ha, if Vera hear am o, make no let Vera hear am. So e don nono another one. Benjamin don give another one belle. If you no know, make you know. If you no know, make you know, because e tell that girl hold her say e no go marry you. Say you senior am. Say you no go marry person wey senior am. Meanwhile, you don already born for am o. Make you see this evil guy. Make you see this evil guy wey im Caro White dey trip you. Guys, share me this live video. Make I see una love and like. Share, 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 share. Share the video, guys. I need to go out to, I need to go out. Share me the video, guys. Make I see una love and like, guys. Love and like, love and like, love and like. Share me the video. Vera. Verekia. Go take care of your children and leave Benjamin alone. 'Cause that one no be yam. E no be yam. Benjamin is not ready to marry you. You don already tell am the other side chick. Say you senior am, me no go marry you. Say you senior am. Tell am ho ha. So wetin Benjamin dey do na child benefit, na im make am stick dey with you, dey do im things for back. You go understand wetin I dey talk. The last time wey una get issue, person call me for phone. The last time wey una get issue, use your brain. Alright guys, share me this live video. If today is your first time coming across this video, please share this live video, follow our page, follow the backup page, and give it love and like. I have to go now. Take care.